Giro a Piemannone Bimba attacca la sciapè Roma è bella di Gerrè C***a in realtà Quando la manda mon frère Rubens Bella GG Prendo i piedi per te Cose cose nelle Nella mia spra Cucaraccia nelle scaffrate Sembra tua rì Sembra di Bella F che merda Sembra di Sara Sembra di Sara tua rì Uomo di me Giusto sotto alle mie sca Conto i miei pabello Mila strano Mela Bucchi 9 Inarrestabile Eccolo Si la s'allunga mon frère La s'allunga sui tuoi frà Tutti si raper Come la manda Specchi blu color carrà Uro che sga Dice sta tende No vedi la mia mano Fammi una foto Con i frà Fa la foto a cuore Sembra di Sara tua rì No Lucì Ti becca su sto cefalo Dov'è Ma da muri Da muri Sembra di Sara ALE A FINNESTA Sembra di Sara tua rì Sperimento Ok ok Guarda dove fai Bocca della verità Ragazzi io sono matto lo sapete Staviche Brasile Qua quanti Qua era Achille Riscriviamo il libro della giungla Lo fa dalla pedina bella lunga Il signore del Salve Ebbene si È tardi Noi Che ho arrivato a diamante In live Con delle partite Assurde Vi lascio al video Sono tre stagioni Che arrivo a dieci punti a diamante Spero tanto che il video Vi possa piacere Vorrei tanto che questo video Arrivi almeno A 800 Mi piace Confido in voi ragazzi Ce l'abbiamo fatta Ce l'abbiamo fatta Mi fratello L'ho picchiato L'ho dato una testata Qua gli ho dato Forza raga Siamo che sta live Sia la volta buona Che arrivi al diamante A fras Lo spero tanto Sì sì Fermo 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 Non ti fa ammazzare fra È uno che sta qui su scale Uno No No Fra Ma come hai fatto A farmi ammazzare Fra No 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 Ti ho buono Ti ho buono Ti ho buono Bello Rianima fra Rianima fra Vai Vai Ah cazzo Ok Il tuo cazzo Sei carico stasera Dai raga Su Dai L'altro è là sopra Perchè L'altro è qua Raga Vai Raga io posso pure Provare a entrare E plantare Ci sta uno su fort Aspetta Prova a plantare Raga Bello Bella Perfetto Dani Dovegli andare addosso No Dagli una saccagnata Fra Gli devi dare una saccagnata Fra Se non gli dai una saccagnata Non Ah fra Ci sta qualcuno Vai Vai Cazzo Dai cazzo Su Dai fra Cosa diamante Semi un botte Giochi per le kill Senti fra Tu per me O sei ritardato No Ma non l'ho mai tato Ma come No Su Va dentro ragazzi Sta dentro Bravissima Bravi ragazzi Bravi ragazzi Su Dieci punti Dieci cazzo Di punti I stronzi Hanno fatto Nonno al primo round Dell'hanno presa al culo Ma quello che dico io Dai fra Quello che dici si deve Ce sto a tutto Bello fra Ha rampinato Facci tu Bastardo No Merda Il tempo scade tra dieci secondi Mori magari Mi fa in favore Vai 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 Avrai Io ci vado con back Su finestra principale C'ho pure il drone mio Però mi dovete coprire un attimino Ma l'è Inclepà però Ah no Non ti preoccupa Bello Eh Me stanno Stanno fissi Su Sua finestra mia Stanno A sinistra Ma l'è Ma l'è Ma l'è Non ce l'ho Ma hanno sorti tutti Uno scale Vole Non c'è nessuno dentro Scale Uno scale Vole Scale Bo Qua se ne presi Qua te la messia Bello Vole Sono due In due Stato il disinnescatore Non è stupido questo Aspetta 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 Mi fate di Adam Vole Bello fra Bello fra Bello fra Dai cazzo su 423 spettatori 410 like Madonna Ragazzi Eccove Lo sentivo Unfami E' entrato E' entrato Entrato scale gialle Fra Ah cazzo Ho iltato tantissimo Quanta vita c'ha Porca troia Ho smirato il primo Non gli dite niente Non gli dite niente Arriva Dai regà Cioè no no Se perdiamo sta partita Veramente io Prendo Spacco La play Con una capocciata Regà Non abite questa Non abite mai Ok Si entra in là Bello fra Forza Bello Ok Ho fatto Non morirme Però Voleva restare là Col G destra Staccino a destra Occhio Bello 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 Lo buscio io Regà Oddio Regà Arriva qua Lo sento Oddio Ragazzi Sono 9 punti Spacco tutto Forza Forza AAAAAAAA AAAAAAAA RIGA MENDI MENDI MAZZIO RIGA MAZZIO RIGA SERE RIGA ECCOLO GIO GIO Madonna santa Madonna santa Un cazzo di parto MENDI MENDI